Tadi ada nak geruduk-geruduk, cuma anu malu nato deh gitu. Ada musuh ngelebokin mai kena tahyo walu nateng dira. Menawa sampun pupuk adikan. Mirip suba empet paban cainé. Yan mingkene salah, salah. Sira walu nata berpalaya. Matanding sila kama lawan iki. Wis ada bani nyen cai mai, dot lakar ngedingang kesaktian, dot menyambung kancut lawan lunata. Satria! Weh, musuh, cai musuh. Yan sayang kita teken kanang wong manata. Mulih, mulih. Iya, nu. Wong aku. Mulih, mulih. Yen sayang kinantian mulih. Lam yang dugang. Ora dia. Menawa kita natang guru ya tinggi macan gading aning Kediri Raja. Nih adane macan gading Kediri Raja mai. Doni ulun prapta ingkene tanah nelit. Teka cang mai sing ada let. Sida mancut jiwa pramanan cuma. Sing ada let ngidih watman nyai mai. Angkadi ampun aku. Keng, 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 keng. Mati, yayo mikir. Ngede juga wikan anak. Woi, Patih. Dijak gede san sesuakan bungut cai ni mai. Mirip pada nu ane sakti di Kediri, aku do ngelah jelema sakti Kediri. Ketongak, rebut, rebut, rebut. Pang sing pocol mesuang kesaktian matiang jelema cenik cara cai. Oke. Jang, jang, jamak tekang remoja. Ngawak bibir. Datang sempat kiwa kawan dengan nyate kita mulai. Sing pegat lima. Ah, mangkin acan doaken kawisayan. Sakti. Iya. Waduh. Nah, main ngap. Kali ngapin batu jangan. Waduh, kadiang apa kita kapilayu, kadiang apa kita kapilayu. Yan mingkene dudu-dudu, amok kami kanang pandung ingan itu. Nista tamu papu putaka ingan itu. Walu padu ati akakadi. Mangke sira walu dato biparayo langsung ikan aku cari.